M'ndende ya ku Betelehemu, kumene nkhosa zimadya ndi kusewera, mnyamata Davide amawasamalira usiku ndi usana. Ndi mtima wodzaza kupembedza ndi mzimu wowala kwambiri, anaimbira Yehova pansi pa kuwala kwa nyenyezi. Oh Davide, Davide, ndi mtima woona kwambiri, mnyamata mbusa osankhidwa ndi Mulungu mwatsopano, watsogolera anthu ake ndi chikhulupiriro ndi mphamvu, ndi kubweretsa ulemerero ku dzina lake lowala mowala. Pamene mneneri Samueli anadza kufunafuna mfumu yotsatira, abale ake a Davide anaima motalika, koma zimene Mulungu anasankha zinali zosaoneka. Womaliza mwa asanu ndi atatu, ndi mtima wodzichepetsa, Davide anadzozedwa tsogolo loyambira. Oh Davide, Davide, ndi mtima woona kwambiri, mnyamata mbusa osankhidwa ndi Mulungu mwatsopano, watsogolera anthu ake ndi chikhulupiriro ndi mphamvu, ndi kubweretsa ulemerero ku dzina lake lowala mowala. Ndi mwano wa Goliyati ndi mnyozo wa Afilisti, Davide anaima nji ndi chikhulupiriro chosagwedezeka ndi kubadwa miyala isanu yosalala ndi kula yemanja. Iye anadalira Mulungu ndipo anatenga kuima kwake. Oh Davide, Davide, ndi mtima woona kwambiri, mnyamata mbusa osankhidwa ndi Mulungu mwatsopano, watsogolera anthu ake ndi chikhulupiriro ndi mphamvu, ndi kubweretsa ulemerero ku dzina lake lowala mowala. Tsopano cholowa cha Davide chikupitirizabe, mfumu ya mbusa yokhala ndi mtima wolimba. Chikhulupiriro ndi kulimba mtima kwake zimatilimbikitsabe kudalira mwa Mulungu ndi kutsatira chifuniro chake.